Бүтүн Россия үрдүнэн ытыллыбыт сүүрүү күнүгэр республика 10 тыһыынчаттан тахса олохтооҕо көхтөөхтүк кытынна. Ити сыыппара былырыыҥҥыны кытта тэҥнээн көрдөххө, икки төгүл элбэх. Тэрийээччилэр этэллэринэн ордук көхтөөхтүк Дьокуускай куорат оскуолаларын үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Санатан эттэххэ, Юность стадионтан Туймаада стадиоҥҥа диэри 2 километрга сүүрдүлэр. Былырыын Дьокуускай куоракка 4200 киһи тахсыбыт буоллаҕына, бүгүҥҥү буоллаҕына регистрация мандатнай комиссия үлэтин түмүгүнэн 10 059 киһи диэн буолла. Тоҕондас холоро Юность стадиоҥҥа мустууттан даҕаны киһи көрөр элбэҕэ диэн. Онон була бу биһи спорт министерствота массовый спорт управлениета Дьокуускай куорат дьаһалтата быһылаахха үчүгэйдик үлэлээтэ диэн бэлиэтиибит. Уонна быйыл оскуола оҕотун бу тэрээһиҥҥэ тахсыыта сүрдээх элбэх. Россия үрдүнэн бу тэрээһин сыала-соруга диэн холобура бу сүүрүү кэнниттэн ханнык эрэ холобура 10, 100, тыһыынча киһи бу сүүрүүнэн дьарыктанар доруобуйа туһалааҕа эбит диэн билинэннэр били олохторун аргыһан оҥостон физкультурнай спордунан дьарыктаналларын ситиһии буолар.